Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Di ka pa'y umisam, matuyang. Tapay ko mga umisama. Nakamisuot ka lang tamot na nakanayaw. Awang nga rod kwarta. Amaw taramidam tapno umisama. Ikanak iti kwarta. Ay, agpadpada talaang ngawan kwarta na. Kanya kumangay, timangtid ka na ta. Ha? Bayam nga rod nagmisuotak nga inaldaw. Ay, unay ka tikastuhin na ya. Nagrigat lang nga rod ang tibiyag. Nakamisuot pa'y tika balay. Mapana man lamakiin ni storyan ka nagiti koko maray. Ay, wala. Barang umisam ka, nukadwam ida. Makapakatawa, Maray. Ketuan. Makapakatawa talaga. Ay, Marituyang, agkatawa kamot Sikalaangan din na kami suot ka na tayo atalo, Maray. Apay, anya ayati katawan niyo. Ay, Maribanang. Anya ngaminan ay atikat katawaan ta. Awan mag. Agkat katawa talaang mat. Oh, nangag mo, Marituyang. Ragragsakan milaang ka ni Maribanang tibagbagi, may. Dayta kat uray no awan makukwarta, may. Diyaman la makakatawa, tawan makukwarta ka pulos. Ay kat makikatawa kalatan akada kami, Marituyang. O anya, Maribanang, ituloy ta ka diti ang katawa. Ay kat wan Dito ya mampay barangay hall nga gistambay paray. Jak pa'y lakayat tagaway. Ta sigurado na kamisuot manan dituyang kaw. Ha? Ay, apay anak kami suot. Ay, kasjay na noawan kwarta na paray. Ay, Ay, agpada kamay. Tirigat na. Noawan kwarta na. Saan mo ang maibaon na pulos? Ay, dayta tinarigat. Mano mga mingal daw nga ingawan kwarta na. Ay, ikam nga min paray. Awan nga rin timaited ko paray. Na, Agpadpada kami lang ngawan kwarta na. Ay. Ang sa anak mo't anak kami suot. Kita may. na. Ay, saan mo unay mo't Di ka umis-isip paray. Ha? Ay, mabisina ko na. Saan ka nga ang pasapasagay, badong? Apay, agpaspasagi na kaya. Ibagbagak lang, tipudno, amarik-iriknak. No mabising ka, inkaglutaw. Ay, naimimas latamot. Ano sikat agluto? Masado ta. Nagrigat ti agaron di tadalikan. Kano kaya, maibaon? Di nakpay di may timplanan, iti kapay. Sana ka may baon, aging gangawan kwarta. Maray, pimanawan ni Marituyang. Di na ngamin kaya't makita naragsakta. Naragsak talata, Maray. Uray awan makukwartata. Narud awan tupay lako kaon. May salaangan a sardinas tinabati alakom. Agam naragsak kalata, Maray. Kitwan, apay kumangagladingi takngay. Ay, siyak, Maray. Awan mo't si daan mikan ni Enteng. Agam apay kumangay nga agmisuotak. Mabalin di agdamag. Ay, anya ti damagam. Sa di na ti balay da na to yan. Dayjay man nay, makitkitam dayjay abalay. Balay da dayta. Wan, dayta ti balay da. Sige, mapanak man nga rod. Taadamapan ko ibagakin ko na. Anya ti masapol mo kanituyang kaw. At ako maibagakin ko na, tata. Ibagam nga awanak. Awan magkanugayam. Ay, napatigunay ti ibagakin ko na. Awanak nga raw. Nangag mo da jay, awan ka daw. Ibagakin ko na nga cash out kami. Pigsam, jak mangag. Ag-cash out tayon. Aya, ay, kaano tayo nga cash out? Di nakiduron na to yan. Ay, aglisi ka. Kwartan day ti pagsaritaan may. Aw, kaano ti pa nag-cash out tayo? Ibaga mo na, di mon baybayag. Manglukatakpay nga taaya. Awan sa mati gumatang itangal daw. Good morning, Marikwanang. Na,
Na, marituyang. Sa dino ti papanam, nagsapa ka man ang nakasukat. Mapanak ang cash out, Maray. Hey. Ay, sumot lagaya man nakaisem ka. Nakaragrag sa kakita, Maray. Wow, makitak nga ro di tarupam. Agasam nga iti makash out ko, Maray. Nagdakal. Ay, kasta ka kumaaka na yun, Maray. Naragsak ka nakaisem ka. Sige, Maray, panawan ka pa'y. Nasken ka no amasapa kami ijay pila ka. Tuyak man pa'y sangwanan ti balay mo nga gistambay paray. Ay, wala pare. Pag-urayak yun ituyang ko asumang pa'y. Napankad, nag-cash out. Na, ay imbag man. Kasta unay ti isip na nagudong paray. Ay, nukasta imisa man. Ay, permi Kariring na pailang nakaisip ay. Ay, mayat Sigurado paray, adda na imas asidain may agatangan na. Ay, agpatigukan Ay talaga yan. Umay kanto padigwan paray. Tapno maraman ang iti cash out ni tuyang ka. Magapon amin ang amanaw. Awan pailang ni tuyang ka. Ay, iso ti urayam dito igit ti kalsada. Tataba daw. Nagurayak ang nabayag dito sa ngwanan ti balay da parinteng. Jak na uray. Iso nga makarak dito ya. Pahingay anarabian mo ni Nana Tuyang. Ipanag ko na, ginulpi na amin na naimas amasida. Kuwaraw. Ay, una. Sigurado na ita. Naimas to nga rin ti pangrabian nyo ita. Ay, kitwin nag-cash out ni tuyang ko naman. Ay, una. Iso arumbang lang agsida kayo matitinaimas. Ay, imbag man ta na pan nag-cash out ni Kumarik Atoyang. di mo ka din apalan. Sigurado anaimas ti sidaan da itaken ni Badong na. Tanay, kita man, itay pa'y lang nga agas asok da ita kusina da. Ay, wunan niya. Ay, ang renda siguro ti karne asidaan da. Ay. Apay nga, ita di naksa malagipan apadigwan ni kumparay. Na, malagip na kapay ayan no nabsugan. Siya pa'y bagakan ko na agpadigo. Ay, di na kan malagip. Lipat munday ta nga arapaap mo, enteng. Badong, agdaakan. Natsayat, mate. Tasimangpot ka, tuyang. Itayak pa'y amabising. Oh, kita umot ati nagbaliwak. Anya nagbaliwan na sa asawang mate. Ayan na di ginatang mo si Dain. Si Dan? Na, apay ko maagumatangak iti si Dan. Anya, awan ti ginatang mo si Dain. Awan ata na panak nagpaparlaur. Oh, kita na ito'y buok ka. Sana nakulutan niya. Naribandun, Badong. Kun kita na gito'y kukaw. Oh, nakakyutik sakmo langon. Naglalabagadan niya. Pinagpapintas mo yaing cash out, Mau. Ay saus na baybayagan ang nagpangitak, Badong. Itaak lang ang pumintas. Aw, saan ka kadian naragsa? Ay, wunan marikuanang. Ikat katawa talatan ti kinaawan kwartata. Katuan Maray. Awan lang arot kwartata. Sa nakakusilap tapay. Madiya. Hello, kukumaray ka na pipintas. Na. Ngam, napimpintasak nga dayo. Na. Marituyang. Sa bali mo tanti lang Maray. Pimintas ako na niya. Na. Anya ti makunam, marikuanang. Dakas tiyagol olbawd. Panagkunak, mas bagay mo ti kulot. Ay, wan, marituyang. Mas bagay mo ti kulot, abuok mo. Na, kayat yaw, takaramutan kayo dito ikaman manicure ako ka. Ay na, marikuanang. Ay, kita am dagiti kukuna. Nagtatadam ang aglalabaga. Ay, sa bali at talaga ti ada kwartanaan niya. Maribanang. Inururay ko di ipadigong pare. Ayan na ngay.
Sa bali mo, tinagigastusan ni tuyang ko yung kwarta na pare. Di mo pa nagpapintas na. Ay, awan nga ro din aja si Dain. Ay, iso day ta, tipakarudak ita. Iso may lagayam medyo nakamisuot ka. Aging gay ta, makaungungutak pare. Kwa, nito yang mo tiong tambon. Ay, makasangsangit ak peki din Ay, saan hanggang pasensya mo nito yang mo. Sana balita pimintas. Ay, tagaroon ti problema pare. Saan mo nga ron na pimintas? Ha! Ad dalimad pare. Nakamisot apin manaw ni kumarita at tuyang. Nay, dakos ayang nga ibagata ti pudnaw. Wen nga rod Ay, pudno mo. Asaan na abagay ti straight abuok na. Talaga asaan, Maray. Sa bagay na matkit di aja nalabaga cutics na. Wen Maray, dayjay ti bagay na. Uray kagura na tan ni Marituyang. Taimbaga talaang matipudnaw. Sigurado, agipulong dayjay kan ni Badong na. Nagipulong lang Sapay isunsamot tinangigastusan na iti kwarta na anak cash out na, Maray. Jay pagpapintas na tinaggastusan na. Noing gatang nalata ko man iti sida undakan ni Kabadong, ay kat nabsog da pay. Ay katuwan Ala, baybayan ta na. Sana balay. Ta naragsak mat ni Marito yang anag paparlaw. Itay kapay dito sangwanan iti sarmeng tuyang. Jak kanu bagay daytoy langak. Nagkuna. Dagiti do ako kumarik akong trabida. Ha? Kunamlan asino da napipintas. Iso nakamisuot ka. Kay naglaing da nga aguyaw. Di dalaan mo nagngina ti imbayad ka tapno pumintas aklaang. Pudno, may timbaga da. Anya ti kuram? Ulit man. Saan mo abagbagay day tabo mo? Ay pumano kay ti sangwanak badong. Tamangan numabarsak ka itigam ko sa gaysay. Pudno, may naggastos ka. Angam saan ka mo ilatapin mintas? Ay makasangsangit ako ni tiday nga imbagam. Ay tila pagsangsangitap. Ay ang sangit ako na talaga. Kanya nga tataramidag pare. Na pagsangit kumutin ni tuyang ka. Ha? Apay ngay? Imbagak lang nga pimangit, nagsangit mo tayo. Ay, ure asino mad ibagam apimangit. Masaktan at talaga tirik na. Imbis nga nga igatang na iti si Dain May, pinagpapintas na, dinaalan na akwarta. Iso sakit tinakam mo ita? Di nakpainlotwan iti kanay. Nabisbisin na anak. Ah. Inununa na ki Dain, yung nagpapintas na, ngamdi kanan May. Ay, kut, ingka ay na. Kalpasan na maayayom. Ibagam kan kuha na, tibidot na. Ay, kasanungay nga ay wag paray. Kit awan tupay kwarta. Tata Badong! Ay, nasayata nakita ka dito, ay. Si kamanay, di mo kunain nga damanan cash out ni tuyang kaw. Saanin nga iso tiyag cash out? Si kamot itan. Ha? Anya? Siyak tiyag cash out? Iso nga umay ka ni di munisipyo. Ay, katuda. Inteng, apay ang nakatugaw ka di taagdan. Ay, ururayak ni Pari Badong. Napan ka nag-cash out. Apay ko mga urayam. Kut, urayak aji itag na. Ay, kwarta na dayjay. Ikan nakakideng. Imbaga na nga ron. Iso nga urayak no, ada itag na. Apay ngay, tasyaklaan mo katawa. Saan kami ngamin ang makakatkatawa, Marituyang? Siyak, paspay laang ti panagkatawak. Taawan ganas kong agkatawa. Naimbagan ka, Marituyang. Tadapay lakwartam, iso ang naragsak ka. Anya nga da, naibusin ngam naragsak lata. Naragsak ka lata? Uray saan mo abagay day tabuok mau? Kung nagayam ni Badong kaw, nga ad-adda po mangitak no agkuskusila pa. Imbaga na daytakan ka, Mare.
Sa bagay, pudno ti imbagana. Wan, saan matkit di anasaya ati kanayon anak ako silap? Siyak tupay, uray awan customer ko, naragsakak lata. Siyak mat, uray no awan si daan mi kan enteng, ay naragsakak lata mat Kat isumot. Iso nga katawa tayo kukumahay. Ay! Kaya tiyaw, agigidan tayo nga katawa. Da kayo man. Hey, naragsakak nagigidan tayo. Oh, agbilang ak ititalaw. Maysa. Dua. Talo. Nagdagsanan na ito'y ginatang ko tuyang. Umay na mo tulungan na. Apay, anya dagita ginatgatang waya. Kasapulan dito'y balay. Adda ka akapay. Asukar. Mantika. Kanda dumapay. Kano na damag ko ang nag-payout kakanaw? Wine. Nagdiretso ako na nagpalingkay kada giti kasapulan dito'y balay. Sa nakasking ka na pang ka nagpaparlor adagaws. Imbag kumamot nubagbagay man. May bagampay lang mo. Ulit-ulitom. Wan, amaw. Saan ko bagbagay? Dahito nang igastosa kete kwarta. Imbis aday talangam ti paggastusam. Di kasapulan ta ti unam Mala, hingagluton. Nakpadigwan ni parinteng inton madamdama. Ay, nanatoyang. Saan adakes tiyag papintas? Ngam na saysayat, noon na umpay ti taraon, sakmay ti panagpaparlor. Hala sigay! Dedan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Paribadong, kumusta ni Marituyang? Nasaya at latamot amaray. Mas daawak man. Nagadaw timang kumusta ken nituyang ka. Nasingpet ngamen ako maray. Nakaananos, nakaragragsak akadwa. Nagado nga rin timang kumusta ken kuana. Ada ijay balayo, pare? Ay na, saan na namasango ti rumor maray. Tadalatan na ijay balay nga agkwinkwintay ti kwartana. Ay, imbagman, adugayam ti kwartana. Sino agpapautang? Ay, iso nga ron akong kumusta paribadong. Taumayak kumamit umutang. Aya, ay iso malagayam. Sa dino ti papanam, antibanang. Ay, di taman balay da Marituyang. Ay, ang mga nudyak madanon. Samsambutam ni Nana Tuyang. Wen, kwarog. Inak ko maumutang. Aya, Wen, umutang akman kan ni Marituyang. Ay, na yan Marituyang. Agkwin-kwintakan sa manan. Ay, wun, maray. Ay na, mabanugak pa yun nga kwin-kwinta. Ay, kasta talaga ti ano ti kwartana. Ay, wan nga raw. Ay, Maray. Mm. Adda pa'y nga ta mautang ko? Sika, umutang ka maray? Ay, katuwan na. Ay, adda pa'y mautang ko? Na, sika pa'y ti maawanan. Ay na, agyaman na ak Marituyang. Mala, ibaga mo numano ti utang maray. Talaga abilib akon kan ni Kumarik Atuyang, Inteng. Na, apay anak ko namday ta.
Ket no nakaan-anos kanyak, nakasingsingpot ako, Mare. Oh. Man nakaawat pa Aha, kasla saan mo't iti panagkunat? Nasingpot ni Kumarik atuyang, inteng. Adun to pa iti mga ayat kan kuha na dito barangay tayo. Kunam ide, nalaing ang makichismes. Nalaing nga agaramid iti sarita, ken nalaing ang makiapa. Ay, saan mo nga ibagbaga kikasta, inteng? Amangan numangag nakakatsingiran nakadagos. Ada utang mo ken kuana? Saan nakit din nga umutang? Kat nagaduti umut-utang kan kuha na. So, mo ilagayam ako na nasipon. Maduda namang pakpakumustakin ka, Tuyang. Simikata nga rudaw dito'y barangay tayo. Ibagbagadaan na anaws, kung nasingpit ka ka, no? Gayim ko amin nun, akabaranggayan tayo ba daw? Kukumarim, kung kukumparim pa'y amin idan. Ay, mamati ka kaday. No ibagak nga umadupay dagiti gagayim ka. Una, tapautang kagaya mapautang. Ka nagadumot ti umay umututang. Kita no asino jay sumungad. Nay, nimot kumari ko nang. Ay, umay umutang day taba daw. Uray kita Agyaman na Maritoyang tapi nautangan na. Kasapulam gayam. Imbaglakid din ata adda ka anak-anos ako, Mare. Ay, kasta mo lang ti kanayon nga ibagbaga kanyak dagiti daddo maakalugaran tayo. Ala, Mare, agawid akon wen. Agyaman ak iti impautang mo akwarta. Pinautangan na kamot ni Kumari Tuyang. Wen, Mare, naglaka ka sa sarita day jay ako, Marita. Kinunampay, naisampay Idi imbagak di utangag inyawat na adagaws. Ay, nagsingpot talaga. Awan makunak iti kinaanos na. Nay, rimwarmanan di tabalayda. Mapansamanan agpautang. Basta nakabag, talaga amapan agpautang dayta. Sigurado, Mare. Nay, nagpaabagatanan. Ay, Marituyang, dumagas ka pa dito'y barangay hall, Apay, kapitan. Ay, ado ka, ti mangibagbagaan na anos ka nasingpit ka. Ay, nadamag mumutan, kapitan. Oo! Agdindinamagan. Ay, mapanak agpautang di taabagatan. Ay, sakbay amapan ka. Ay, pautangan naman. Uray sika, kapitan. Kayat mumuti umutang. Ay, mabalin nga ta. Sika pa'y mat kapitan, tijak pautangan. Ay, umunig ka pa dito'y barangay hall ta kapita. Ay, una, kapitan. Ay, uray siya kung di mang timpla iti kapayim. Kabayatan bilbilangam ti ipautang mo. Amaw, no sa dino tinagapwak ba daw? Way, naggapo ka na pan nagpautang. Naggapuak dita barangay hall. Kanya tinaramid mo dita? Inayaban na ngamin ni kapitan. Kitamaw, intimplaan nakpay iti kapay. Ay, imbag man timplaan na ka iti kapay. Kasta una iti isam ni kapitan. Naragsak no kasta. Imutang nga main. Uray day ta kumpare ka kapitan, imutang making ka. Bayamon, taamok analaka nga agbayad ni kapitan. Kasla saan mo tiamaw? Nagkariabayadan na kadagaws. Kitsapay kumaat atong palo na day ta ngayon karinaking ka. Ay, nagmayat tirik na, no ado ti gagayam anya ba daw? Kaano ka ngayon agsingir? Naguray ka pa'y muta. Kapapautang ko lang, agsingirak ki dinadagaos. Kita no, madulat na tigagayam mo, no agsingir ka. Ay, nagmayat ti mangan, no naimas ti sidaan. Ay, katumakder ka nga ruditan, taaginaw kamutan. Apay ngay apaginawon nak. Siyak pa'y tigimatang iti sidaan. Ay, siyak mo tigim matang idinaminsan. Ay, diyak pa'y lang nakapalpal pa ka ibabaon na kaon. Sino ngay nga rod ita, ti aginaw? Ay, sikan! Maribanag! Nanay. Maray! Ay, sumumbat ka, tapukpukawan na ka ni Marituyan. Apay,
Ay, Maritoyang! Umunag ka tao may kaag merienda. Ay, Maray! Umayak man nagsingir. Ay, unay matan, taag singir ka adagaws. Kaano lang matidim mo tangakan ka? Talon abulan tinapalabas, Maray. Ay, awan pa'y pagbayad ko. Ay, si Kamot, ag singir ka adagaws. Apapaan da mo itong dagiti pinautahangak ba daw? Anya, apapain na kan. Kat nakasingsingpet da idiking ka. Kurang laeng na barsaken da. Ngay, ay madi ano kasta? At dapay mangibagbaga asa anak kanun ngagpakpakita kadako ada. Kalpasan nga imutang daking ka, kastante bagada. Ay, dinagas ko pa'y asiningir ni Kumarik abanang. Best kumarim da ita. Kinusko sila pan na mutan. Ay, unay mo ngay. Agsingirak laeng may tanabayagan siya utang na. Ay, agbayad kumamot adagusin na. Awan samot tan ti mabati agayam ka ba daw? Anya ti ko na maribanang. Kunak, imay naksiningir ni Marituyang. Nakita kat alimabas ni Titersinak. Amom ti inaramid ko. Ay, kinusilapak Jak pinastrag ije balay may. Jak pa'y pinagmerienda. Anya ngay ti kunana. Nagawid adagos ang nakadumog. Ay, kurang laangan nga apaam. Ay, di nak masubla-sublan nga umay singiran, Mare. Tatalaga nga apaag. Kasano ngay nga ta no umay nakmat singiran? Ay kat sigurado day ta, Mare. Iso amasapol ngagsagana ka. Ay, padasan na. Yasaak iti badang. Sos, nagunget ka mo tan, Maray. Uray siya kumitin pare. Kat may ramraman agurgurain na giti tataw. Day, apay aguraan da ka paray. Agpakpakadwa ngamin nito yan kaw nga agsinger. Ay, mayat ata kaduan. Kagura da nito yan kaw. Uray siya kumitin kit kagura da. Kamatandak pa iti pangor. Ay, apay ngay. Ay, day tangarog kat pare. Awam mo tar aramidan mi amaday. Agsinger kami lang, Mike. Nasaya at matipan nakisari tayo. Nakaan-anos da, di nagutang dakan ni Marituyan. Ay, permi aparay. Magsikumusta. Tapadasak akasarita dagiti imutang. Ay, sige man paray. Tanay, kaasi kami magkanituyang ko agurgurain da. Saan ka nga umas-asidag, Marituyang? Bilangan ka. Apay ngay day tabadang ngay gamo, Maray. Makaungetak no umasidag ka. Nana, kaumaya mo lang ang agsingay. Ay, awat ang singir-singir. Ay, di mo iwasawas day tabadang mo, Maray. Saan ka nga umasidag, kunaknay? Ay, saan nga umasidag, Maray. Umadayo akaun. Nasaya at mag. Kung saan ka nga agpakpakita pa'y kanyak, iti oray ka, numan! Unay mo't day ti amapaspasamak iti biyag kaun. Nakita ti napasamak, Mari. Ay, nakita ang kapitan. Wen, nakaungot ni kagawad ko lang. Wen nga road, kapitan. Mapana mo lang singir. Maiparbeng ka da iti kas jay a reaksyon na. Ay, sana nasayat da jay Sika, kapitan, no singiran ka, agunget ka kadimot kanyak. Apay nga agunget Kasta dagiti kabarangayan tayo asing singir, kapitan. Kagura da kaun. Di nakpay lasing singirin, ta kasaritak dagiti nakautangkan ka. Ay, banang dungaw. Ay, kitaem no agsublimanan da dya atuyang nga umay agsingir. Taipakamat ko iti asaw. Nakasingsingpet ka, edi imutang ka. Itatasingirin da ka, nakaungungot ka. Jak narod kaya ti masingsingir. No di mo kaya ti masinger, di ka umut-utang. Nay, apay akas ta ti panagsasaom, inteng. Asinaw ti paboram. Dayjay ako marik nga umay mangsingir kanyak, wenno siya nga asawam.
Ay, ni Marituyang tao may nakangarod singirin. Agbayad kan. Apay kumagay makaungot ka. Jack nga rod kaya ti agbayad. Ala, urayam nga ireklamo na ka ni Marituyang. No idarom na ka. Ay, saan ka nga agkamang-kamang kanya? Nay, pwede ito'y nagtadam abadang dito'y stand time kagawad. Para ka ni Marituyang dayta. Ha? Padasan na ti umay agsinger, tausarakan kwa na dayta. Ay. Tima ko na, agbayad kayaon. Idimutang kayo kankwana, nakasaysayat kayaw. Ita, kagurgura yaon. Ay, kwa nga men, kwa rog. Agbayad kayaon, takasimot ni Nana Tuyang. No saan kayong agbayad? Ibagakin kwa na nga idarom na kayaon. Tuyang, adda bisitam dita paraangan. Umay na kano agbayad. Umay agbayad dagita agur-uray di taroar? Wayne, isungayin kaalaan ng gilistam. Tagbayad na kanan. Ay imbag man. Ilistam dagita agbayad. Tapno di mo ulitin ng asingirain. Nay, nimot kumarik akwa ng dayjay nakatakder ijay. Ay, kat umay mo tin agbayad Kagawad, saan kay den ng agbayad? Marituyang! Maray! Dumagas ka pa'y dito'y balay. Mapanak ko magsinger, maray. Ay, dumagas ka pa'y. Tagbayad akmatan iti utang ko. Ay, kasta aya. Ay, kat nagmayatan no kasta maray. Ay, uwan. Adda akon. Ay na, Maray. Ay, pasensyaan na kun kadag iti inararamid ko kan ka iti kalabas. Ay, agbayad akon. Ay, kababain mo't nga agpaysukan ka. Ay, kabaranggayan. No imutang ka, namnamaem nga adda agsinirkan ka. Ala, sigay. Ditang tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Putlay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kapitan, sa dino ngay ti papanap ta nakasukat ka mo. Ay, kag nagdigusak ko ng pay Ay, wala rod. Ay, nagbanglo ka pa'y. Ay, inakman ije kasaran. Dita ka di kasaran, dita amyanan, wano abagatan. Duda! Kasano nga'y kat agiddan mat dagita akasaran. No sa dino ti umuna apanganan, ijay ti papanak. Mapan ka laang makipangan. Agsala ang mutin Ay, umay ka nakagawad. Kantsawan naktumanin ijay ni Marituyang. Ay, umay ni Marituyang. Ay, mapanday jay, Kapitan. Dayjay pa'y ti kunam. Kanayon apresen kadagiti ponsyonan. Tuyang. Mapan ka dita kasaran. Iso ang mangyawid ka, iti si Danta. Una, uray sa anak abilinan, talaga akas tataramida. Dimlip-lipatan di paborito nga igado Umay ka nga minun Yak nga rod kayat. Makitak tumanin day ta kumpare kakalaban daw. Sanay. Apay, saan kayo pa'y nagkapyakin ni Kapitan? Kapay ko mamakikapyaking ko ngay. Kanayon nagtupay akos ko silaban. Sigay, ina nga rudan tanay. Urasan ti panangan. Kahit nangala ka iti ikubad. Ay, kat siyempre day tuman na nagdakkel. Ipalpalagip ko lang. Tuyang, malahinggan. Maray,
Umayak man gumatang iti Ricardo. Ricardo, para itian niya. Ay, jay alaan ni Inteng asidaan di takasaran. Ay, igatanga mo, nadagos iti Ricardo. Ay katuwan Mare, tabinilin nak ni Inteng. Inyunay-unay na kanyak amang ipabura kakun iti danom apangiyangaran na iti iyawid na akarne. Sigurado nga rod amang yawid ni Kapitan. Ay, kanaayon mo't akas Mare. Ikanda nga men. Wan ata isukat nga rod ti Kapitan. Anya Ricardo ti gatangam. Naglaing ka mo gayam nga agsala, Kapitan. Ay, ure si Kantupay. Ure ka lag pusipusipus akas lapilid. Ay, siyempre kano nagadaon akasaran ti na atendarak. Jaket amon ti agsala. Ay, sumot na itati ko na. Ay, mangan tayo ko mga rudeg. Isagsaghan na dapay di ka ng tayo. Mabisinan ni Badung ko nga agururay iti iyawid ka. Mangyawid ka? Kat siyempre mabalin ay asan. Ay, no siya. Naragsaka ko no ipayawid na kanya ti agparis ako kun. Maribanang, lumabasak pa'y dito'y balayaw. Nagapo ka kade di takasaran, Mare. Un maray, nagadaw ti inyawid ka, aw. Aywan, napuno mo't day tasupot nga awit mo. Nakitam ka din Inteng. Ay, un maray, kano nagsala kami pa'y. Saan ka di pa'y nga agawid? Panagkunak, saan pa'y maray? Ay, itay pa'y lang nga agborborak jay danom apangiyang rak ko maitiyawid na. Kano pinainumda nga main? Ay, awan manen no kasta. Di nan malagip ti agawid. Napartag siguro itan. Ay, kunakon kait. Sige maray, agawid akaw, tay-tay pa'y nga agururay ni Badung kaw. Happy birthday to you! Kapitan! Kapitan! Bakit? Sumardeng ka nga kanta. Apay nga pagsardengan na, nagganas ti kanta. Kuha nga main. Sino ay ati ikang kanta iti happy birthday? Jayag birthday! Oh, Awan mo ti birthday dito eh. Kasaran da ito'y napanamta. ay, kunak no birthday. Asus. Nabartag kamutan, Kapitan. Kasaran da ito eh. Ay, Tinasayat, agawid kan. maulawak nga ron eh. Eto magdrera ko na. Ni. Matintin nagdagiti do ako kod nga imbulsam, Kapitan. Asus, naski na mayawid ko dagito'y ako kon. Itulod ka nga ro din di takuruseng. Ay, saan? Apay nga itulog na. Kabailak timag na. Sa mga no sa bali ti pagturungam. Cruising nga minday ta. Anda dua kalsada na. Ay, saan? Amok ti papanak. Ay na. Nagmayatin ti agpalpanon na ihimas ti sidain, maray. Dito pa'y matersinak tin napilim nga umay pagpalpaan. Napariir ngamin dito'y maray. Sapayin nga tom, day ta may sasakam. May mayan ngamin ti agpalpakay, no kastoy. Maray, limabas ka din ni kumpare ngenteng dito tersinan. Saan pa'y? Iso kay ti padpadanak. Napankat nakikasar. Kantyawak kumakay. Ay nahay, di ka lamao maamangkan kantyaw kan kuana. Ay, bumalisak Tasyak mo ti kantyawan na numaminsan. Aga pa kayon tumanang. Ay, bayam Dayta talaga ti kayat kaw. Ay nakabadong narigat ti adda ka apa na. Maray, adda sumunga dalakay. Ninsa mo't parin ting dayta. Wan, iso. Talaga na barteken. Madlaw di pan nagnana. Nay, awan mat igem na nga iyawid na. Kasanum anay baga nga awan. Kitaam ngamin awan mat igem na. Patsimay. Mabalin ayamit asan na mangyawid dayta. Awan nga rong igem na. Nay, apay ngay. Kilaat mo tinalagawan ni parindeng. Aywan. Kitkitaan talaang amagmag na itay. Ay ngam, awan mo tan. Napanan na ngay. Ay, amang ano natwang. Nunatwang. Ay, makita ta kuma. Amang ano nat nagiti deraas.
Ay, kinasaya ta, maray. Ay, sus. Ay, mapan ko kitaan. Ay, awanan ati kapitan tayo anaanos. Numatulid-tulid dita diraas. Manya, kitidanag mo na ya. Bay amlaan ka, day. Ay, sige, tayo nakitaan. Kabalan natin bumangon, day, tamaray. Ay, sos, nagngagpaiso ni kapitan dito diraas. Ay, ayan mon, kapitan! Adak dito. Ah, nakakapot ka di taruot? Kaya tanda ko na. Ay, wad kapitan. Mabitla ang tapayapayak ni Kabadong. Dua pagparayatan. Di pa kumpare ka kontrabida iti biyag ko. Ay, Kabadong! Umay ka ditoy! O, day dyan. Umayon. Turunak ngay. Ano tinapasamak, maray? Ni kapitan. Ha? Natin naglagpaisaw. Ay, kunak namin ka. Ay, katarayata ka. Agin, kakuntablaang. Anya asanan, bumabak, tapno arayatan ka, paray. Nalagda tirot anang kaptak. Umay ka lang. Sige, Kabadong. Ingkatulungan ni kapitan. Kailangan nagpares ako kunti biro kanyo. Agparis ako, kod. Di bulsak nga yawid ka. Ang mga numapukaw. Na. Kukod pa lang matiuna ang paray. Ngamday tayo biyag na. Narigat na awan niyang garni banang. Ay, Kabadong. Nay, dayjay man timay sa akukod ni kapitan. Ada di tababa, paray. Kaalaan Kitsi kagay. Uno na aja kukod ng siya. Ay, unay kan. Biro ka pa di may sa aparis na. Kagawan. Ay, napanandan nga jay maysa. Ay, nagrigat mo tabirukan. Day, apay, anya ti birbirukan da di tadiraas, maray. Ay, dayjay kukod ni kapitan. Mapukpukaw? Jay maysa, ti mapukpukaw. Jay maysa, alalaan pa ilaang ni Kabadong tanat nag-ijay diraas. Kahit ni kapitan ngay, nakaawi daw. Saan pa takasapulan ka no amayawid na nag-ijay kukod. Malagayam asaanan ang nagawid ni Badungkaw. Kano tinulungan na ni kapitan? Ay, kunak manog kalaban dakit ni kapitan. Saan mo? Ay, madandanagan ni Maribanang tasaan pa'y anagawid ni kapitan. Saan ka nung agawid? No saan na amayawid di agparis akukod? Paray. Adtoyay, dagiti kukod, nganyawid mau. Naksayan mo? Apay ko maanaksayan. Ay, kininitam anya. Iunay kamutin, paray. Kasi ka na panangalay di deras. Pagsuspitsaan nagpailayang may. Nung kininitam. Diyak nga ramid day ta, paray. Kain saan pa naluto na kita kukod? Kinitaki day. Nagawid ak nga ro din. Way, nagawid ka. Tayong kailuto na kita. Di ka pa'y thank you, Mike. Apay ko ma. Una, tatinulungan ka. Masapul aya. Apay nga itakalaan nga agawid, ha? Anda nga rod na pasamak. Ay, awanan. Naatsanan na ipapaburak ko adanom. Danom man Ay, sus. Adun pares ako kod nga iyanger mo. Itay pa'y nga inururay ka. Ada nga rod na pasamak manin. Anya day taan na pasamak, ay Masadutak ang mga istorya. Ilutom kit di day takukod. Gapo iti bartak ni kapitan. Natnag iti diraas. Kun ka. Imbag ako na, taadda ni Kabadong at imulong kan kwa na. Kunak manon ka. Agasam man tirigat ni Kabadong at imulong kan kwa na. Amo ka. Di karigatan aparte, di panangalan ni Kabadong iji paris ti kukod anat nag iji diraas. Imbag tasaan ani kapitan di natin. Nakakapot nga may ni kapitan. Kadagijay kukod saan da makakapot. Isuan natin nagda. Imbag tanasaya at ipanagpuspuso ni Kabadong. Ay namaray. Kasta no makasida iti iga daw. Suming pay. Anya? Ay, kasanungatan. Kasanote? Problema, anak. Nay, anya ti problema. Ay, pampanunutak nga rod nga awan sa matentag kasar dito'y barangay tayaw. Apay kumano awan.
Dakil a problema. Apay kuma, adakkel a problema. Awan pakipanganan. Awan pa'y mayawid kun ako kun kas kadalalat tinwang. Ay, awan lat di kapag problemaaan. Ay, nasken nga daag kasar. Na, awan nga rod, ipilit mo kit den. Ay, basta. Sidak nga ron iti kukod. Siyak mamad iti dumayo mapan makikasar dita kabangiba nga barangay tuyang. Mapan ka laeng nagadayo. Ay, kat ano sa katimag na. Wan, mapan ka. Agkuyog kayo kini Kapitan. Kalaban ka, kakuyog ko kiday. Mapan ka no ka ni Kapitan. Daytapay mo tikunan. Ure adayaw, mapanlat ta. Pampanunutin na ngamin dyan mayawid na kay. Day, aray. Inom ka, Mike. Apa ko ba? Sapay adayaw, ti pagawidan ta. Abay, anak ka dilang. Umay katag siya ta. Ay, saan ako nga gininom paray. Kan apay nga awisin na, agkalaban ta. Ay, agkalaban? Ay, wunan niya. Palpalagipan ka lang, asaan ka unay nga gininom paray. Tama nga numatinag ka manay, kaslay day. Ay, anday ko, natinagak mo na tiderasa. Kanya natin nagasasawag. Naipadugmam ka lang dito'y kalsada, gapo iti partag mo. Ay, di ngay ulot, ti baboy ngay nyawid ko. Day, takit ti kung kunaking ka. Taulo pa'y lang mo tinapanunot mo nga yawid. Adda di taabay mau, mulmulagatan na ka. Wunan niya. Ay, kunak no nagsubli ije kasaran. Isopot mo kiday, hintay tuloy mo timag na. Adayo pa ti pagnain ta nga gawid. Ay, sana ka madanagan ta, adda ka mangisalakan na kanya, paray. Ay, saan ka amarwam paray? Italang day tayo. Ag-ekspertaw na inton bigat ti kinasingpit ka. Ay, thank you, paray. Talaga nasingpit ka akong paray. Italang ag-thank you ka. Titipay ko ma. Ngay, apay. Naggapuan nyo kan ni Kabadang, Kapitan. Nagkuyog kayo mat itay. Napan kami nakikasar iti kabangibang barangay. Nagadayon, tinakadanunan nyo. Imbag ta saan ka manin anatnag. Damot ni pare bado nga nang iturong kanyak iti pagnat. Nasaya at nukasta Uray gayam agkin-kin nun tra kayo. Mabalin nyo matlat dati ag tinulaw. Ay, wala. Iso nga inak mampadiguan mo. Adamot in loto ni Banang. Tatluawan mo't kun dya kumparek akalaban ko Angam no maminsan. Apo, nasaya at kanyak. Kasta tipod no nga agayan. Uray adda pagkontraan, ag tinulong lata no kasapulan. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.